Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Shtaim, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מרותי ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. Ce qui aurait dû être un voyage court et agréable, une expérience culinaire rien de plus, se termine d'une façon si tragique. Au pied d'un avion militaire Hercule, à l'aéroport Atatürk, des dizaines de personnes ont accompagné aujourd'hui, en chantant doucement et tristement à Tikva lors d'une cérémonie militaire, 3 Israéliens rapatriés en Israël dans des cercueils. זה גן עדן לכל מי שאוהב אוכל, כל מי שאוהב לבשל. אין כזה מקום בעולם. בואו נראה לכם את הגבינות ואת הדגים. Le contraste est criant, le deuil et la douleur à l'aéroport face à ceux qui étaient la vie seulement un jour avant. Sur ces images, par exemple, on peut voir le groupe israélien attablé dans l'un des restaurants d'Istanbul. À gauche est assis Yoni Shor, de mémoire bénie. Il est parti vers ce voyage avec sa femme Inbal pour fêter son 40e anniversaire. Elle a été blessée et il n'est pas revenu, laissant 2 enfants. יוני כנראה האדם הכי שמח שפגשתי בחיים שלי. במהלך היום, אחרי שאני חושב על זה, הוא גם היה האדם הכי הרפתקן, לפחות שאני מכיר. Les histoires sont déchirantes. Des blessés qui apprennent que leur conjoint a été tué à quelques mètres d'eux. L'un d'entre eux est Avid Amari, qui a été blessé et a appris ce matin qu'il avait perdu sa femme, Simcha. אישה שמה שנקרא פלפל של אישה, הכל לטובת הנצרך, והכל בשקט. La troisième victime est Avraham Avi Goldman, âgé de 69 ans d'Herzliya, père de 3 enfants et grand-père de 8. Il sera enterré au cimetière de Holon. Sa femme Nitza a aussi été blessée dans l'attentat. אבי היה קודם כל בן אדם של משפחה, איש של אנשים, אהב לטייל, אהב את ארץ ישראל, היה מורה דרך, והוא היה במיוחד איש צעיר כל כך, אבדה עצומה. En dehors des victimes, il y avait aussi 10 blessés. Hier soir, un avion du Magen David Adom et de la société Passport Card s'est envolé pour Istanbul. Le but, localiser les blessés dispersés dans 3 hôpitaux et les ramener au plus vite à la maison. Et pour ceux qui ont vécu l'horreur, cela avait l'air de la visite d'ange. À l'aéroport, nous avons rencontré Pnina, qui a été blessée aux côtés de son mari. Elle nous raconte les moments d'horreur. בואו ניקח תמונה, צילמתי אותם, ואז התחיל כל הבלגן. היה מין רעש, הרגשתי הדף נוראי, וצרחות, ונכנסנו, הייתה סמטה בדיוק בצד ימין, נכנסנו לסמטה, אחותי ככה הייתה פצועה, ואני ככה, ובעלי נפל, ואחר כך הוא התרומם והלך ככה, זחל בסמטה. אנחנו נמצאים כאן בשדה התעופה הבינלאומי על שם אטאטורק, ממש לפני כמה דקות נחתנו, ומה שמחכה לנו כאן אלו כבר 3 פצועים ישראלים שנמצאים בתוך האמבולנסים האלו שמאחורינו. הם נמצאים במצב טוב, מכאן הם אמורים להיות מוטסים לבתי החולים בישראל ממש בעוד זמן קצר. בכל מקרה אנחנו יכולים לראות מאחורינו גם אנשי מגן דוד וגם את מקביליהם הטורקים, הם מעדכנים אותם, ומכאן אנשי מגן דוד אדום אמורים לצאת לבתי החולים בעיר. Au milieu de la nuit, une équipe de Magen David Adom est sortie en direction des hôpitaux. Ils ont rencontré les blessés, ont vérifié leurs états, ont entendu entre autres la reconnaissance exceptionnelle pour l'aide apportée par la communauté juive ici. Et ce matin, il a été décidé que tous les blessés qui restaient rentreraient à la maison. Ils ont été transférés en ambulance, embarqués à bord de l'avion Hercule de l'armée de l'air, qu'ils attendaient et sont rentrés en Israël. Dans l'avion étaient assis 3 blessés, à quelques mètres du cercueil de leur conjoint, de quoi briser le cœur. Ce matin, le voyage a abouti. Après une longue odyssée et une opération secrète qui a duré plus d'1 an,
les nouveaux immigrants du Yémen ont enfin pu serrer dans leurs bras les enfants et petits-enfants qui les attendaient sur la terre d'Israël, au centre d'intégration de Be'er-Sheva. Le petit groupe de 17 âmes est le dernier de la communauté de Raïda, près de Sanaa. Après des années d'une guerre civile sanglante et d'un danger sans cesse plus proche, l'agent juif a réussi à les ramener à la maison. Le Rav Sleiman Dahari, l'instituteur, rabbin et égorgeur rituel de la petite communauté, arrive avec sa femme et ses parents pour rencontrer les enfants et petits-enfants. Ils finissent le voyage en autocar, une odyssée épuisante, enfants, femmes et hommes, jeunes et moins jeunes, qui ont tout quitté pour venir ici, munis d'un ancien rouleau de la Torah, vieux de 800 ans. עם זה שהרב עזב, אז הוא בעצם סיים את החיים היהודים בתוך העיר ריידה, ונשארו שם ממש יהודים בודדים שלצערנו לא רצו לבוא. L'un des nouveaux immigrants, Yihya Aaron Zidani, a fait personnellement et douloureusement l'expérience de cette persécution. Son père a été poignardé à mort dans le marché de Sanaa il y a 4 ans. À l'époque, sa dépouille a été envoyée en Israël pour y être inhumée, par l'intermédiaire de l'agent juive, et Yihya raconte pourquoi il a attendu là-bas. Moshe Yehuda Dahari, qui est arrivé ici la semaine dernière, nous donne également un aperçu de la vie dangereuse au Yémen. بس عشانك يهودي؟ זה פחד, במיוחד שאחרי שמכרו את הבתים שלהם ועזבו לסנה ובסרטוס בספת החרו, היה בלגן ושם אתה יודע אנשי אל-קאידה, דאעש. Aujourd'hui, les nouveaux immigrants ont enfin reçu leur carte d'identité. Hier soir, on leur a remis leur carte de nouvel immigrant et différents acteurs se sont mobilisés pour aider. L'agent juif, le ministère de l'Intérieur, celui de la Halia et le ministère américain des Affaires étrangères qui a contribué aux aspects logistiques du voyage. כל אחד ואחד זה תכנון, זה נסיעות בדרכים לא דרכים, זה הרבה אנשים שצריכים לעזור בדרך, ואני מאוד שמח להרגיש את עצמי חלק של עם ישראל שהוא בשליחות. Le vice-ministre Ayoub Kara a pris contact il y a quelques mois avec 2 nouveaux immigrants qui ont essayé de coordonner le processus. Ils ont fait une visite ici, sont retournés là-bas et sont revenus en Israël la semaine dernière en secret. אני שמח שאתמול נחת כאן, לא דיברנו על זה, לא אמרנו לאף אחד, כי בעצם אנחנו צריכים עוד לעלות כמה, וכשכל המבצע יסתיים, אני בהחלט חושב לחגוג גם. Aujourd'hui à Be'er-Sheva, ils s'habituent à une nouvelle vie. Le dernier groupe d'immigrants du Yémen, dernier rameau de l'opération Tapis volant, enlacé et courtisé, est invité ce soir pour une rencontre spéciale avec le Premier ministre. Dans l'espoir que dans quelques mois aussi, il y aura encore quelqu'un pour se souvenir d'eux et être à l'écoute de leurs besoins. In the morning, I said to myself, wow, big day today, and I'm so excited. C'est exactement comme cela que Nahaliel a imaginé sa bar mitzvah. Il a laissé ses amis à New York et s'est envolé avec ses parents pour Jérusalem afin de réjouir des enfants atteints du cancer. So my bar mitzvah was coming up. I was thinking about it, so I asked my parents, instead of having a big bar mitzvah, like all the other kids in my school and in the grade, why don't I have something special and that everyone would remember it? Il a organisé seul une campagne de dons, dans le cadre de laquelle il a collecté jusqu'à présent $21,000 pour le centre de Zichron Menachem, qui aide les enfants malades et leurs familles. Il a lui-même mis en œuvre un programme commercial sérieux pour financer la fête. When I was a kid about 2 years ago, I had this chicken business, and I had 12 chickens in my backyard, and I sold eggs to people. And then over the years, obviously, I got some Hanukkah presents, I got Purim presents, money, and then I saved it up, and then
then I said, let me donate that money for this organization and make this party happen. אחד מהדברים היותר מרגשים זה כשילד בא לתת לילד אחר. וכשהאימא התקשרה אליי מארצות הברית וסיפרה לי את הסיפור של הילד שהוא מסרב שישמחו אותו, הוא רוצה לשמח אחרים. בשבילי זה היה התרגשות גדולה. טוב? אני לא מגיד אנגלית. טוב. כן? Il a du mal à parler aux enfants en hébreu, mais les voir profiter des bonbons et des activités et commencer les célébrations de Purim à l'avance était pour lui le meilleur des anniversaires. אנחנו אמרנו לו, זה יהיה הבר מצווה שלך, אנחנו לא עושים עוד פארטי בארצות הברית עם מוזיקה וריקודים אחרים, זה הבר מצווה שלך. הוא אמר בשמחה, זה יהיה בר מצווה שלי. אנחנו כל כך מתרגשים, זה דבר כל כך גדול, הוא עבד על זה כל כך קשה. Nachaliel a réalisé son but aujourd'hui. Sa bar mitzvah est devenue leur sourire. שלום, אני שלגיה, לבית משפחת בוזגלו, זה אבא הגמד, אמא הגמדה, יש לנו פה את גיסי. Ici, 3 générations se déplacent sur les genoux, car ce n'est pas tous les jours Purim. קנינו בדים, תפרנו, הדבקנו, כולם היו שותפים לעשייה, זה היה ממש חוויה משפחתית אדירה. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. Aujourd'hui, les rues étaient si gaies, des super-héros et des fées, des jeux vidéo et des émojis, et même une famille au déguisement particulièrement recherché. עבדתי על זה חודש, אבל רק מאחר הצהריים עד השעות הקטנות של הלילה. לפני שנתיים זה היה של גיה והגמד, משפחת ספיידרמן. La famille Badossa de Natania vient de sortir du studio du photographe. Lorsqu'on investit autant dans le déguisement, il est important que la photo aussi soit professionnelle. אתם ערוץ 2, בבקשה להיכנס. אתה שומר? אני שומר, אין לי נעליים אחד של השני. Lorsque même le gardien est déguisé, il faut qu'il y ait quelqu'un qui prenne la responsabilité. למה כל כך הרבה ילדים בבית הספר הזה התחפשו לחיילים? אנו מגנים על תושבי פתח תקווה. אני מגידה. אני מהשייטת. אנחנו טייסות הקרב של בית הספר רוברמן. Et peut-être que c'est la fête des enseignantes, qui peuvent enfin se libérer et faire la fête comme les enfants. Il semble que le prix des déguisements, relativement bas cette année, ont convaincu plus d'un parent à opter pour cette possibilité, achetée et facile. Et entre toutes les Elsa, il y avait des enfants qui n'ont pas renoncé. אני אורז בתוך זה שוקולד. ואתה? ואני אורז שבפנים יש ציפוי וניל. אני התחפשתי לרובוטים. 3, 2, 1. À Ranana, 12 000 enfants et parents ont défilé aujourd'hui pour le Béat d'Eloyada. Quelle chance qu'aujourd'hui nous ne sommes que le mardi, le milieu de la semaine, et que nous avons encore 4 jours de Béat d'Eloyada, fête et bal, suffisamment de temps pour ceux qui n'ont pas encore préparé de déguisement pour s'empresser de s'équiper. מי את? אני איש גשם. אבל בדיוק הגיע האביב. אבל בפורים אפשר להתחפש לכל דבר שרוצים. ושולחים מנות. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Time, préparée à l'intention des amis de KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.